Rostomili, posłuchajcie o wielkucnej życi, a wielkucnej gębie. Jako to z tym je. Moja mama mi dycki prawili, że z wielkucną życią się człowiek wszędzie wciśnie, ale z wielkucnym pyskiem się nie wciśnie nigdzie. A to je naozaj jest święto prawda, do dzisiaj. Wyłożę wam to takowną oto pogodką, co żech ją słyszał jeszcze jako dzieciu. Były w Małych Kończyc dwie swobodne działuchy, Mania a Zofijka. Pierwsza była bachrato, a miała wielkucną żyć, ale była przeogromnie dobro. Żadnemu nigdy złego słowa nie rzekła, a omijała klebetnicę jako eny poradziła. Ganz z daleka. Zofijka to zaś był podciep. Miała pysk jak wrota, albo jak prawiły stare ciotki, miała w pysku jak w życi. Wszędy była, wszystkie plotki musiała wiedzieć, a miała kamratki, taki oto same klebetnice. A dycki kany przyszła, to chnet się powadziła, lebo komusikę jej naszczekała. Ale choć miała wielkucną gębę, to chłopom się jednako bardziej podobała jako Mania. Bo bez kuryja poradziła zwyrtać na muzyce, a była wybieżiczno, tuż rozrządziła z tym, a roz inkszym, poradziła se synków połowijać kole palca. No a Mania na muzykę przyszła, życią ciapła na ławkę, a siedziała. Roz zaczas ją tam jakiś synek wziął tańcować, ale większy chyt miała jednako Zofijka. Ale po tym nie skorzy, syncy już se wszymli, że Zofija cygani, a że oto obrządziła jednego a drugiego. Baj, że Jonek mo wielkucny kinol, a Hyniek je mały święczek, a Francek, że wobec nie poradzi tańcować, bo ją podeptał po budkach. Tuż z tego Mania dycki się pomiędzy synków wcisła ku stole, bo choć miała żyć jako mierzice, to jednako dycki jakiś plac się do niej zrobił. A Zofijka z tym pyszczyskiem niewyparzonym miała coraz większe kurowody, bo z nią żaden synek nie chciał ani przerządzić. Bo się bał, że ona na niego na dziedzinie naszczeko. Mania też oto w kościele żyć dycki wraziła do ławki pomiędzy stareczkami, a Zofijka musiała stoć, bo jak eny przyszła ku ławkom, to się na nią te stare paniczki szpatnie dziwały. Darmo musiała dzierżyć gębę, choć to nie było łahko, bo jak się szczekało na pyszczysku calućki żywot, to terazy otwierać ten pysk iny w ten czas, kiej trzeba, to dla Zofijki było jako zakorę. Ale musiała aspoń kapkę dzierżyć pysk, bo inaczej by ją isto, a i jeja włośno familia wygnała z chałupy. Wiecie, tak to je, że gęba rządzi dobre, a i złe słowa. Bo przeca roz żykomy, a inszy roz się wadzymy. Furt tym samym pyszczyskiem. Tuż se trzeba fezdować pozór, niż coś ich przerządzymy. Mania ta sedycki rozłożyła, niż z niej coś wylazło. A Zofija ta była jako ta kaczyca na placu, bo się prawiła na takownego człowieka, co fulą, a drzistą, wszystko co pomyślał, że on je jako kaczyca, bo ona też drepsi kole chałupy, a naroz drzist, nasroz nie na zdaniu. Jak dosig ma wielkucny pysk, a furt ludzi dookoła obrządzo, to se musi dodać pozór, a rozłożyć se, jeśli nie ma lepszy temu z wielkucną życią, co na inkszych nic nie prawi, bo on się wszędy wciśnie, chodzi jako hul. A jeszcze co? Sofice stykło pół stołka, co by se siadła, mańce pół drugo, ale ludzie raczej byli ściśnioni, siedzieli na muzyce, a wzięli se ku sobie mańkę, bo mieli pokój, a żaden im nie żnił przy uchu. Bo przeca lepszy jeden z wielkucną życią, co siedzi na dwóch stołkach, jako czterech chudych, a wyszczekanych. Ale wiecie, było a i tak, że ktoś miał wielkucną żyć, a wielkucną gębę. To ten już na muzyki, a między ludzi nie miał ani co drepsić.